Muy buenas a todos y en este vídeo podréis ver el sonido de las nuevas cartas de Clash Royale. Primero vamos a escuchar a la bruja nocturna. Cuando la pones hace esto. Y al atacar o hacer murciélagos, no sé qué es, hace esto. Creo que es al atacar. Ahora vamos a escuchar a los murciélagos, de que no hacen un sonido muy interesante, pero escuchad. Solo hacen eso. La bandida, bueno, aunque en ese desafío la bandida se pudiese haber escuchado, vamos a escucharla. Ahora vamos a escuchar el último hechizo. Sí, un hechizo. El hechizo de curación. Y además eso... A ver, creo que esa legendaria que está en taller del constructor es la bruja nocturna. La curación está en la arena legendaria, o sea, antes se llamaba la arena legendaria, pero ahora está en la arena Montepuerco. Y los murciélagos no sé dónde están. Bueno, espero que os haya gustado este mini vídeo y hasta la próxima.